Kallid sõbrad, täna ma lähen teiega koos luulemaailma ja loen teile mõned luuletused. Ja kõigepealt ma loen teile minu isa ühe lemmikluuletuse, mille on kirjutanud meie kuulus Juhan Liiv. Helin. Kui mina olin veel väikene mees, üks helin mul helises rinna sees. Ja kui mina sirgusin suuremaks, läks helingi rinnases kangemaks. Nüüd on see helin pea matnud mind, ta alla rusuks on raugenud rind. See helin mu elu ja mu hing, tal kitsaks on jäänud maapealne ring. Et olla, selleks olema peab rammu. Ma olen, olla tahan või ei taha. Ah, kaksipidi mõtted jäägu maha. Kesk inimmerd ma oma rada sammun ning karidel aeg-ajalt paigal tammun. Et olen, seda tunnen oma nahal ja keda poleks hoobid vahel lahand, kuid pisaduse pärisin ma ammu. Ei keegi ela hinga minu eest, ei keegi teine maitse minu saatust, ei teised tee mu hinges ülevaatust. Pean õigusega kinni oma teest, on oma tee ju igal putukalgi ja tähel taevas linnul taevalgi. Minni Nurme. Naerame sõber, naerame nii, et kogu maailm võiks naerma hakata. Nutame sõber, nutame nii, et mure saaks sedamaid lakata. Räägime sõber, räägime nii, et sõna maailma nakataks. Vaikime sõber, vaikime nii, et süda mõtetest pakataks. Juhan Saar. Jää lihtsaks ja heaks, naera kui vaja, nuta kui pole pääsu, armasta kui tunned vastu armastust, vihka kui selleta ei saa. Oska olla õnnelik, et selgem oleks tulevik. Autorit ei tea. Ja nüüd mõned lood armastusest. Pole raskusi, mida tõeline armastus ei võidaks. Pole haigust, mida tõeline armastus ei parandaks. Pole ust, mida tõeline armastus ei avaks. Pole kuristikku, mida tõeline armastus ei ületaks. Pole müüri, mida tõeline armastus ei purustaks. Pole pattu, mida tõeline armastus ei andestaks. Hoolimata sellest, kui suur on mure, kui lootusetu tulevik, kui sassis on lõngakera, hoolimata sellest, kui suur on viga, teadmine, et armastus on olemas, pühib teed kõik takistused. Kui su armastus on küllalt suur, siis oled sa õnnelikem ja vägevaim olevus terve ilma peal. Autorit ei tea. Armastus, mille on kirjutanud Minni Nurme. Sukeldun su silmade merre, ega karda sügavust põhjatut. Su silmade heitlikus peeglis sinikael metspardi lend, kajaka vihvatus, tuulte tumedalt jäljed, murdlained ja karid ja põhjatäht su silmade meres. Rajata rannata toetun põhjatähele su silmade meres. Ja väga ilus luuletus armastusest Viivi Luigelt. Tumedaid lehti näen ma nõlvade udus, kaarduvat huulteks, lühike, kuid väga tabav. Ja nüüd Artur Alliksaar, Aeg. Ei ole paremaid, halvemaid aegu. On ainult hetk, milles viibime praegu. Mis kord on alanud, lõppusel pole. Kestma jääb kaunis, kestma jääb kole. Ei ole mõttetult elatud aegu. Mõte ei pruugigi selguda praegu. Vähemat rohkemat olla ei võinuks. Parajal määral saab elu meilt lõivuks. Ei ole kaduvaid kõduvaid aegu. Alles jääb hetk, milles asume praegu. Aeg, mis on tekkinud, enam ei haju, kui seda jäävust ka meeled ei taju. Ja viimane, mille on kirjutanud Voldemar Panso, on õnnest. Õnn on see, mis teeb õnnelikuks. Õnne võib tunda soojast toanurgast tuisusel ööl või kuivast särgist rännaku rajus. Õnn on omada inimest, kes on su vastu nõudlikkusena aus, sõpruse pärast. Õnn ei saa olla igavene. Õnnele peab midagi eelnema ja järgnema. Pidev saab olla ainult taotlus õnnele. Kõige raskem on õnne ära tunda. Õnn on enamasti tagantjärele tuntav nagu noorus, tervis ja mõnikord ka armastus. Üks veel. Ja viimane, millega tahan lõpetada, ja see pärineb Uno Lahelt. Öelda võib otse, öelda võib mööda. Kuidagi moodi kõike võib öelda.
tõde ja valet vaikselt ja valju maailmas öeldakse pagana palju. Ent kõige öelduga maailm ei kata mõtteid, mida öeldakse ütlemata. Tänan, kallid sõbrad, tähelepanu eest.